âme sous-marine. Donc on a l'air de vivre et de mirer la vie, et d'être une eau docile où le couchon s'enflamme, une eau candide où le matin se clarifie, comme si l'univers cessait au fil de l'âme. Oui, c'est vrai que notre âme est pleine de reflets. Arbres, visages, ciel, maquis en sa surface, les astres qui sont comme des feux follets, et tout ce que la vie à sa surface en chasse. Oui, c'est vrai que notre âme au monde se fiance. Mais qu'est-ce de mirer la simple vie humaine, quand, dans ses profondeurs, s'ouvre un divin domaine, tout le royaume glauque de l'inconscience. Qui l'eût prévu sous cette calme nappe d'eau? Voici le gouffre et les richesses sous-marines, un idéal trop beau, tombé comme un fardeau, et des rêves, petites algues argentines. Puis le corail des belles lèvres attendues, et par-delà des sables d'or, la grotte est triste, d'un amour trop rêvé qui nulle part n'existe, et qu'on leurre en aimant quelque pâle statue. Vaste abîme du fond de l'âme, insoupçonné, un rêve qu'on croyait mort et qui continue, et désir s'ébauchant dans une argile nue, et un orgueil qui, dans l'ombre, est un roi détrôné. Prolongement sans fin de cette vie occulte, tout un pavoisement, toute une panoplie, une espérance un peu vague qui se déplie, et souvenir ouvrant sa fleur dans l'herbe inculte. Puis des fièvres roulant leurs vagues de phosphore, comme si tout le clair de lune était en nous. Quels sont ces péchés noirs que moi-même j'ignore, et qui hantent mon âme avec de grands remous? Sombre trésor intérieur de mes pensées, royaume souterrain auquel enfin j'accède, et cette mer du fond de l'âme, immense et tiède, où sont des cris et des tendresses renoncées. Ah, ce que l'âme sait d'elle-même est si peu, devant l'immensité de sa vie inconnue, sans même le soupçon d'être un abîme bleu, au fond duquel sa destinée est seule et nue. Toute une vie en nous, non visible, circule, et s'enchevêtre en longs remous intermittents. Notre âme en est variable comme le temps. Tantôt il y fait jour et tantôt crépuscule. Selon de brefs et de furtifs dérangements, tels que ceux du feuillage et des étangs dormants. Pourquoi ces accès d'ombre et ces accès d'aurore, dans ces zones de soi que soi-même on ignore? Qu'est-ce qui s'accomplit? Qu'est-ce qui se détruit? Mais qu'il fasse aube ou soir dans notre âme immobile, la même vie occulte en elle se poursuit, comme la mer menant son œuvre sous une île. Nous avons nos limbes obscures, où dorment des projets morts-nés, comme des enfants sans figure. Rêve en germe, espoir aîné, rosier trop faible, lit trop pâle, avant l'avril déraciné. Nous avons nos limbes mentales, où sont des désirs mal éclos, des fleurs où manquent des pétales. Jardins obscurs comme un chaos, où des amours non aboutis vivent encore, mais les yeux clos. Ah, tant d'images décaties, et tout ce beau froment en vain, qui rêve d'être des hosties. Sombre royaume souterrain, labyrinthe d'inconscience, c'est là qu'on est un peu divin. Un rêve y dure, un vœu s'élance, un espoir vit, quoique déçu, un reflet à l'eau se fiance, et cela bouge à mon insu, dans ce clair-obscur de moi-même, tout un univers mal conçu.
des songes sans baptême. Nous ne savons de notre âme que la surface. C'est ce que c'est. De l'eau, le nénuphar au fil. De cette eau, ce que c'est. Le miroir, le profil. Qui s'y mire. Plongé dans les temps, dans la glace. Nous ne savons de notre âme que ce que c'est. De la mer un enfant qui joue avec la vague. Il suit au loin, dans la brume qui les élague, les vaisseaux que tantôt leur ombre devançait. Plonger dans la mer, savoir tout de l'abîme, les monstres, les coraux, tant de trésors sombrés, et les ondes du fond vertes comme des prés. Ce qu'on voyait à la surface est si minime. Et plonger dans notre âme, elle est un gouffre aussi, pour voir les rêves nus, le combat des pensées, les projets qui sont des perles nuancées, tout le moi sous-marin dans le cerveau transi. Pour le plongeur de l'âme, y a-t-il une cloche? Ah, ouais, descendre au fond de son propre destin, savoir ce qui se passe en cette mer sans fin, et démêler tout ce varech qui s'y filoche. Mais cette vie en profondeur, nous l'ignorons, ne connaissant de notre âme qu'à la surface. Ce que c'est de la mer vaste l'enfant qui passe et ne voit qu'à fleur de bouger les vaisseaux bruns. Le rêve de plonger jusqu'au fond de mon âme, où des rêves sombrés ont perdu leur trésor. Je soupçonne qu'il y a là des bagues d'or et des lingots à faire fondre dans la flamme pour écouler mon effigie ainsi qu'un roi. Mais à quoi bon descendre à l'âme sous-marine? Surtout ne soyons pas le plongeur qui s'obstine. Laissons plutôt cette richesse sans emploi, car les profondes eaux de l'âme sont perfides. Peut-être bien qu'au fond du cristal reculé, je trouverais la coupe du roi de Thulé. Mais quel est moi si je revenais les mains vides? Nous connaissons si mal notre pauvre âme immense. Elle est la mer, un infini, un élément, qui ne cesse jamais et toujours recommence. Mais nous n'en savons bien que le commencement. Notre âme, elle est aussi la grande ville bleue, dont nous avons peur comme des enfants perdus, qui, muets, sans oser dépasser la banlieue, en regardent les toits et les clochers pointus. Effroi d'entrer dans cette ville, de descendre dans cette mer, enfin de tout voir et savoir, d'un ancien amour mort, ce qui reste de cendre, ce qui subsiste de reflets dans le miroir. On ne connaît qu'un peu de soi, quelques pensées, qu'on croit mener comme un berger bien obéi, mais c'est la lune, au loin, qui les a recensées, et qui les conduit paître en son jardin bleui. On ne sait que le bord de l'âme, quelques rêves, un peu de flot venu au-devant de nos mains, tandis qu'à l'infini se prolongent les grèves. Des plongeurs ont cherché les trésors sous-marins. L'âme entend par moments des bruits. Elle soupçonne que c'est sa destinée en marche à son insu,
qui circule parmi la ville bleue et sonne les cloches pour un deuil qu'elle n'aura pas su. L'âme présume un peu sa vie intérieure. Elle devine un peu par instant qu'il y a quelques enfants de cœur, avec leur voix mineure, qui cheminent dans elle en blancs alléluia. Vaste univers qu'elle contient et qu'elle ignore, tous ces élans, tous ces songes, tous ces essors, tant de péchés nouveaux, une faune, une flore, et des vaisseaux au fond de l'eau, pleins de trésors. Clair-obscur traversé d'ombres somnambuliques, désir s'évertuant à sortir de la mer, rêves anciens crus morts et devenus reliques, fruit d'or où fait son œuvre un invisible ver. Tant de choses que l'âme aveugle continue, des rêves qu'elle sent et qu'elle ne voit pas, une action sans but qui lui reste inconnue, et dont on ne sait qui poursuit le canevas. L'âme s'effraie, son trop peu de clairvoyance, devant cet infini dans elle refluant, et son entendement dans cette inconscience heurte la mer et meurt comme un pauvre affluent.